Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ ve 20 maˬ, Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ ve 20 maˬ, kaˇ naˉ 24 te leh 29 hk'a gaˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ ve 20 maˬ, kaˇ naˉ 24 te leh 29 hk'a gaˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ lawn lonˉ k'oˆ taˍ ve, Htoˉmaꞈ maˇ yonˍ ve awˬ lawn. Yeˍsuˆ yawˇ hui geh laˬ ve teˇ yanˇ, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo yaˇ cehˬ k'a tehꞈ k'oˆ ve Htoˉmaꞈ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ hui geh maˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ peuˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Htoˉmaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo shu cuˇ htaꞈ keu ve awˬ haiˇ htaꞈ ngaˬ maˇ g'a mawˬ leh, awˬ haiˇ oˇ ve htaꞈ ngaˬ ve laꞈ naw maˇ g'a htawˇ nyi ve awˬ hk'oˆ, yawˇ ve nyi kuˇ hpawˇ ngaˬ ve laꞈ sheh maˇ g'a juˆ keu ve k'o, ngaˬ maˇ yonˍ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hiˉ nyi gaˬ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ chehˇ taˍ leh, Htoˉmaꞈ htawˇ yawˇ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Yehˬ miˉ teˇ hpaˍ hoˆ taˍ ve htawˇ, Yeˍsuˆ laˬ leh yawˇ hui awˬ k'aw ji huˉ taˍ leh, yawˇ hui geh, Nawˬ hui geh dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ Htoˉmaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve laꞈ naw choˬ kaˬ lo htawˇ nyi leh, ngaˬ ve laꞈ taw kaw htaꞈ nyi-oˆ. Nawˬ ve laꞈ sheh che leh, ngaˬ ve nyi kuˇ hpawˇ htaꞈ juˆ keu nyi-oˆ. Maˇ yonˍ ve taˇ cawˬ piˇ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Htoˉmaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ ngaˬ htaꞈ mawˬ ve pa taw yonˍ ve law le. Ngaˬ htaꞈ maˇ mawˬ ve htawˇ yonˍ ve chaw hui lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ, yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo laˬ leh, G'uiˬsha geh bon chiˇ mvuh leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ gu hehˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chi teˇ pawˆ chi awˬ k'e ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ k'e TLCC maˇ heˆ k'o คริสตจักรภาคที่ 21 สภาคริสตจักรในประเทศไทย ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ teˇ kawˆ bon pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve hk'awꞈ pawˆ teˇ pawˆ gaˬ-oˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ ngaˬ hui bon hk'a peu-eˬ k'awˇ pawˆ lawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi a sheh awˬ chawˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ maˇ piˇ daꞈ sheˍ ve awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ, TLCC awˬ lawn chi saiˉ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ. Awˬ lawn k'o awˬ k'e chi teˇ hkui awˬ k'e, ngaˬ hui nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, TLCC awˬ hk'aw lo ve chaw piˍ chaw kaoˍ teˇ hpaˍ shaˍ te shaˍ yawˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, chaw awˬ suhˉ teˇ pa g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui hk'e ve คลื่นลูกเก่า, ngaˬ hui hk'e ve g'uiˬ baˇ awˬ piˍ chi awˬ shaˍ te shaˍ htawꞈ ehˉ k'ai chehˇ-oˬ. Hk'e k'o, คลื่นลูกใหม่ g'uiˬ baˇ awˬ suhˉ ce awˬ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ jaˇ. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ nyi sha jaˇ. G'uiˬsha sheh k'ai leh bon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ uiˍ la mvuh la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw kaꞈ pa k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, TLCC ve tcuhˉ kuiˬ, TLCC tehꞈ k'oˆ ve a htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ ve a haꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ laiˉ mvuhˇmiˬ lo ve kaꞈ laˬ ve cawˬ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'e na maˇ g'a sheˍ ve heˉ. Awˬ lawn k'o TLCC k'oˆ k'o CC chi awˬ hk'e shiˉ ehˍ ve dawˇ law k'oˆ maˬ. Hk'e ve pa taw leh awˬ laiˉ g'aˇ chi awˬ hk'e TLCC k'oˆ k'o, Laˇ huˍ shi awˬ moˍ tehꞈ kaꞈ dawˇ chehˇ ve a shuˍ k'oˆ maˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, TLCC chi awˬ Laˇ huˍ shi awˬ moˍ maˇ heˆ mehˍ eˬ laˇ. TLCC tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Thai Lahu Christian Churches oˇ ve yoˬ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e ve pa taw leh awˬ hk'e, chi ve htaꞈ na g'a tuˬ, ngaˬ hui maˇ na yaꞈ tuˬ awˬ nyi awˬ naˉ teˇ hpaˍ caˉ leh awˬ shaˍ te shaˍ te k'ai ve awˬ hk'aw lo le, teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e caˉ leh te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ na yaꞈ tuˬ, TLCC chi awˬ hk'e ngaˬ hui taˍ k'awꞈ ve 1996 hk'awꞈ htaˇ taˍ k'awꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi haꞈ ca shawˍ law k'o awˬ hk'e, 27 hk'awꞈ 28 hk'awꞈ ca gaˬ la-oˬ ve a shuˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ chi maw ve awˬ hk'aw lo laiˉ hk'awꞈ ngaˬ hui bon pawehˇ te maˇ g'a. Nyiˇ pawˆ cawˬ ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma ve, nyiˇ hk'awꞈ k'o teˇ pawˆ te-a k'oˆ leh lawˇ-a nyi ve. Yaꞈ hk'aˇ chehˇ maˇ g'a. Awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ g'a te ve k'oˆ ve pa taw leh awˬ hk'e g'a k'awꞈ k'awꞈ la ve. Oˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui COVID 2019 hk'awꞈ htaˇ ve COVID laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ moˍ lonˉ hpoˆ leh chi hk'e te leh bon lawˬ ve htaꞈ te maˇ g'a. Hk'e ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui a shaꞈ 27 28 hk'awꞈ gaˬ-o ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui bon pawehˇ te ve chi awˬ hk'e 23 hk'awꞈ tiˉ sheˍ-aw. Leh ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ, ngaˬ hui ve TLCC ve dawˇ tcuhˆ lonˉ ma, Htaiˇ hkawˇ law k'o นิมิต tehꞈ k'oˆ ve le. Kaˇlaˇ ve law k'o vision tehꞈ k'oˆ mawˬ-a. Chi ve awˬ hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui kanˉ te chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, tawˇ cawˆ lonˉ ma ngaˬ hui teh taˍ ve yoˬ. Puiˉ ve hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh awˬ hk'e, chi ve htaꞈ ngaˬ hui ve dawˇ tcuhˆ lonˉ ma chi ve htaꞈ teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ ngaˬ awˬ to k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ, awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chi ve pa taw leh awˬ hk'e, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ hui TLCC awˬ moˍ tehˬ tehˬ hk'a dehꞈ tanˬ k'awˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui TLCC awˬ moˍ k'oˆ leh awˬ hk'a dehꞈ awˬ meh te leh awˬ hk'e tanˬ te la ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ tuˬ peu ve chaw a laˬ hk'e 2800 g'aˇ ca cawˬ. Awˬ yanˇ chi maw ve awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui 5000 hpaˇ-oˬ. Iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve ceh tiˉ kaꞈ 5000 hpaˇ-oˬ, maˇ tuˬ ve a kaꞈ shawˍ law k'o awˬ hk'e, a laˬ hk'e 7000 hpaˇ, hiˉ hiˉ hk'e ca cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'e tanˬ k'awˍ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui maˇ mawˬ kaꞈ, yawˇ hui dawˇ maˇ g'a kaꞈ, yawˇ hui maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui yonˍ yeˬ leh, yonˍ yeˬ leh dawˇ law leh haꞈ pehnˇ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te laˬ ve pa taw leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi nawˬ hui nyi mawˬ chehˇ ve TLCC chi hpehꞈ laˬ ve yoˬ. Hk'e ve pa taw, yaꞈ chi teˇ pawˆ bon pawehˇ te ve kaꞈ, ngaˬ hui yonˍ ve chi ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ leh, caˉ leh awˬ hk'e G'uiˬsha kanˉ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui TLCC awˬ moˍ chi ve yeˬ chehˇ leh yawˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon, dawˇ law leh awˬ hk'e le, yonˍ yeˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ-oˆ k'oˆ leh, tawˇ cawˆ lonˉ ma chi hk'awꞈ ngaˬ hui bon pawehˇ ve tawˇ cawˆ lonˉ ma teh leh ngaˬ hui chi hk'e te taˍ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a shaꞈ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ leh, ha k'aˉ ha pehˇ uiˍ jaˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui aꞈ haꞈ shaˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ jaˇ nawˬ hui, ngaˬ hui chaw chi ma ma ve htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ laˇ leh, choˬ kaˬ lo hpoˆ laˬ hpawnˬ laˬ leh, pawehˇ chi ve teˇ maˬ htaꞈ chi hk'awꞈ ngaˬ hui te hpehꞈ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui g'aw teh taˍ leh teˇ geh g'a dawˇ nyi tuˬ ve gu hehnˇ chehˇ ve yoˬ. Pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ tcuh laˇ ve hk'e awˬ tehˬ awˬ na nawˬ geh lo laˬ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ yaw hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ mui na chehˇ ve nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ kaꞈ hpaw piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ tawˍ ve tsuhˇ ve dawˇ hk'aˇ tawˍ tsuhˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ shiˆ baˬ yaˆ baˬ piˇ leh awˬ hk'e, nawˬ yawˇ hui htaꞈ hto piˇ gaˇ ve awˬ lawn, nawˬ yawˇ hui htaꞈ hto piˇ gaˇ ve a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na puiˉ na g'a hpehꞈ tuˬ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ ve awˬ pon, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. A sheh k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi bon lawˬ ve chi awˬ hk'e, hk'awꞈ pawˆ teˇ pawˆ gaˬ-oˬ, chi teˇ pawˆ bon lawˬ, ngaˬ hui bon pawehˇ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ ve ngaˇ pawˆ, awˉ lawˉ peu teˇ haˉ htaꞈ taˍ leh yaꞈ shawˉ htaˇ hk'a gaˬ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ yonˍ ve, yonˍ yeˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e, yonˍ ve k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e te leh yonˍ chehˇ ve awˬ lawn, hk'aˬ hk'e te leh yonˍ yeˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu chi ve htaꞈ bvuhꞈ paˍ Yoˇhanˬ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yoˇhanˬ ve Liꞈ hpu chi ve awˬ hk'e, g'aw paˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Awˬ pa G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e yonˍ leh, yawˇ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ pon bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e ve pa taw, yaꞈ shawˉ choˬ kaˬ lo mui chehˇ ve, yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo mui chehˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ chi hk'e dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ leh naˍ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo pa haˉ maˇ cawˬ jaw ve, ngaˬ hui maˇ สงสัย cawˬ ve, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ te jaw ve, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ leh naˍ, yaꞈ shawˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a sheh ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo mawˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ ve chaw hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ, yawˇ คำถาม hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, awˬ leh leh gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e k'oˆ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e ve pa taw leh, yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ hkui teˇ geh dawˇ nyi-a. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 24 te leh 29. A sheh ngaˬ hui g'aw k'ai, chaw teˇ g'aˇ g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu chi ve awˬ hk'e, chaw teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve awˬ meh Htoˉmaꞈ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Htoˉmaꞈ chi awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ, 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o, yawˇ ve awˬ meh Htoˉmaꞈ tehꞈ k'oˆ ve chi ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e yaˇ ceh k'a k'oˆ ve. Hk'e ve pa taw leh, Htoˉmaꞈ yaˇ ceh k'a k'oˆ law k'o, awˬ hk'e chi hpaˇ haꞈ k'oˆ ve tehꞈ teˇ g'aˇ le le shiˍ ve yoˬ, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ ceh k'a cawˬ tehꞈ tehꞈ maˇ cawˬ tehꞈ tehꞈ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui maˇ shiˍ, awˬ lawn k'o Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ taˍ law. Htoˉmaꞈ shehˆ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo laiˉ taw awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 3 maˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 18, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 15, Leh awˬ hk'e Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 13 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Htoˉmaꞈ chi ve awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ nyi, shiˉ nyi mawˇ hpeuꞈ htaˇ, taˇ hkuiˇ oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e taˇ hkuiˇ htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hpoˆ chehˇ a ve ceˇ. Yawˇ hui yehˬ miˉ hk'a dehꞈ k'awꞈ tiꞈ leh awˬ hk'e awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ leh le, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ ve pa taw leh awˬ hk'e yehˬ miˉ hk'a dehꞈ k'awꞈ tiꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui htaꞈ awˬ to maˍ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ suh leh awˬ hk'e tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve teˇ haˉ shiˉ nyi mawˇ hpeuꞈ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ awˬ to maˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Htoˉmaꞈ maˇ chehˇ. Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ geh Htoˉmaꞈ maˇ chehˇ. Htoˉmaꞈ hk'aˬ lo k'ai ve leh naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Maˇ shiˍ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ leh awˬ hk'e, shu gehˇ juˆ peuˬ ve htaꞈ mawˬ taˉ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ kawˆ jaˇ leh awˬ hk'e awˬ laꞈ g'awˇ chi awˬ hk'e pehˉ liꞈ hpu liꞈ te leh hpaw tawˆ-e ve k'o, yawˇ maˇ k'awꞈ gaˬ la sheˍ ve leh naˍ, yawˇ teˇ kaˬ kaˬ lo ca chehˇ taˍ ve leh naˍ, hk'e ve pa taw leh awˬ hk'e oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ geh k'awꞈ la ve, Htoˉmaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ k'ai k'oˆ piˇ ve le. Htoˉmaꞈ-oˬ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu-oˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu laˇ-oˬ. Awˬ to peu htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Htoˉmaꞈ k'oˆ ve, Maˇ yonˍ. Nawˬ hui k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ yonˍ. Ngaˬ leh awˬ hk'e yonˍ g'a law k'o, ngaˬ yonˍ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e yawˇ ve laꞈ sheh awˬ haꞈ htaꞈ keu ve sho cuˇ awˬ haiˇ htaꞈ ngaˬ leh sheh maˇ juˆ nyi k'o, yawˇ ve nyiˇ k'uˇ haꞈ htaꞈ keu ve gehˇ htaꞈ keu ve awˬ hk'aw ngaˬ laꞈ sheh maˇ htawˇ nyi a k'o, ngaˬ maˇ yonˍ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, Htoˉmaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la-oˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ yonˍ ve, awˬ lawn peu htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ yonˍ. Leuˉ leh awˬ hk'e, Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ ve 16 maˬ, ka naˆ ehˉ 10 te leh 11 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ tuˍ hpfuh lo k'ai leh awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la-oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ ca k'awꞈ hto la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui maˇ yonˍ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ maˇ suh sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ g'a suh tuˬ ve mehˍ. Ngaˬ suh leh awˬ hk'e shehˆ nyi k'o, ngaˬ k'awꞈ te tu la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui naˍ maˇ g'a ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Htoˉmaꞈ htaꞈ shuˍ chehˇ ve, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui maˇ yonˍ. Laꞈ htaˉ maˇ cawˬ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui maˇ yonˍ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ hui choˬ kaˬ lo mui taˍ ve chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'e, yaˇ nehˬ htaˇ te leh teˇ hkui awˬ hk'e 60 hpaˆ 70 gaˬ, ngaˬ hk'e k'o awˬ hk'e 60 gaˬ, 60 hpaˆ oˬ, laiˉ g'aˇ 70, 80 kaꞈ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yonˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui hiˆ hiˆ naˇ naˇ te chehˇ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ yonˍ. Leuˉ leh awˬ hk'e, awˬ moˍ htaꞈ hpaˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ geh lo maˇ te toˇ leh a shu yawˇ hk'aˇ hpaˆ, a shu yawˇ hk'aˇ chehˇ ve yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ. Awˬ chawˇ geh bon yehˬ lo G'uiˬsha ve bon yehˬ, G'uiˬsha bon yehˬ lo k'ai leh shu geh bon maˇ lawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ moˍ geh lo la leh bon lawˬ kaꞈ hto la shaꞈ tiˉ te chehˇ ve a shu yawˇ hk'aˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ, hto la shaꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ to yawˇ teˇ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ awˬ chawˇ. Awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ chi awˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chi ve htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma htaꞈ shawˍ tehˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ shawˍ tehˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ yawˬ haꞈ shuˍ ve ceˇ. Yawˬ ehˉ htaꞈ shuˍ ve, yawˬ ehˉ chi awˬ shu haꞈ cheꞈ daꞈ tuˬ ve ciˬ maˇ cawˬ. Shu haꞈ gaˆ daꞈ tuˬ ve, aˬ ma le laꞈ shiˍ k'uˉ chi yehˬ miˉ tawˍ hk'e maˇ cawˬ. Yawˬ chi awˬ hk'e haꞈ hpaˆ law k'o awˬ suh ve tiˉ yoˬ. Laˇ caˬ shiˉ, heh hpuiˇ, yehˬ miˉ tawˍ, yawˬ htaꞈ cheꞈ tuˬ ve law chehˇ a ve maˇ jaˇ. Chi ve htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ htaꞈ maˇ hpaˆ leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ ve law k'o, nawˬ ve co ha hpawˇ lo chi awˬ hk'e dawˇ haˍ dawˇ hiˉ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e ve pa taw leh, awˬ moˍ aꞈ taˇ hpaˆ. Awˬ moˍ aꞈ hpaˆ law k'o awˬ hk'e laˇ cheꞈ laˬ. Ngaˬ hui chi ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui haꞈ haꞈ jaˇ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ hkiˉ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ dawˇ hkiˉ jaˇ ve, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yawˬ awˬ moˍ lonˉ teˇ ha hkeh cawˬ ve ceˇ. Yawˇ uˉ paˍ maˍ te maˍ laˇ ve, teˇ ha hkeh awˬ hk'aw lo teˇ hkeh mehˉ e kaꞈ, awˬ moˍ lonˉ htaꞈ teˇ geh hpoˆ piˇ aˉ leh awˬ hk'e oˇ ve teˇ hkeh g'aꞈ ca e ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ shiˍ aꞈ, yawˇ ve yawˬ chi awˬ hk'e hpehˇ piˇ, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ law k'o awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ maˇ hpehꞈ, g'a suh ve yoˬ. Hk'e ve pa taw leh awˬ hk'e yawˇ mawˬ htaˇ kaꞈ gaˬ g'a g'aꞈ ca ve, ca ve ca g'a ve teˇ yanˇ htaˇ k'ai k'ai le, ha lehˬ jaˇ ceˇ. Yawˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ jaˇ leh awˬ hk'e yawˇ laꞈ boˆ haꞈ chiˇ taˆ leh awˬ hk'e taˆ k'awꞈ leh aˉ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'ai te le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh awˬ hk'e, ngaˬ ve yawˬ htaꞈ mawˬ mehˍ k'oˆ leh awˬ hk'e pawehˇ te ve ceh k'oˆ ma. Teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve law. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Htoˉmaꞈ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Htoˉmaꞈ htaꞈ maˇ mehˉ tcuh k'ai, maˇ mehˉ k'ai tcuh gaˇ. Htoˉmaꞈ yawˇ awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ Htoˉmaꞈ htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e ve pa taw leh oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hiˉ nyi gaˬ htaˇ, Yeˍsuˆ teˇ pawˆ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh k'awꞈ laˬ ve, awˬ laꞈ g'awˇ geh teˇ hpaˍ geh laˬ leh awˬ hk'e, chi teˇ pawˆ cawˬ hk'e Htoˉmaꞈ htaꞈ ceh naꞈ uˉ te piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Taˍ taˍ leh Htoˉmaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Htoˉmaꞈ-oˬ, nawˬ ve ngaˬ ve laꞈ taw kaw haꞈ nyi. Nawˬ juˆ keu a nyi laˇ, chaw aꞈ shu cuˇ ve awˬ haiˇ haꞈ, chaw-e ngaˬ ve nyiˇ kuˉ haꞈ nyi, htawˇ a nyi laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Htoˉmaꞈ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve, ngaˬ hui dawˇ nyi ve, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve chi awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Htoˉmaꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ kaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ve law, maˇ mehˉ tcuh gaˇ law, maˇ na yaꞈ tcuh gaˇ law. Hk'e ve pa taw leh awˬ hk'e Htoˉmaꞈ yawˇ maˇ yonˍ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ maˇ k'awꞈ teꞈ la, maˇ k'awꞈ teꞈ tu la, Yeˍsuˆ kanˇ paˆ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ te gaˇ leh awˬ hk'e yawˇ mawˬ gaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ shiˍ gaˇ ve pa taw leh yawˇ awˬ heˆ aꞈ mawˬ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to tehˬ tehˬ htaꞈ yawˇ mawˬ gaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, yawˇ nyi ma hteˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ tawˆ ve pa taw leh awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ maˍ maˍ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Htoˉmaꞈ htaꞈ shuˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui สงสัย ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ nuˇ puiˉ ve yoˬ. Nawˬ yonˍ ve hk'aˬ maw maw gaˬ-o kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve hk'aˬ maw maw gaˬ-o kaꞈ, nawˬ g'aˇ nuˇ puiˉ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hteˇ leh k'oˆ piˇ. Shaˍ tsuhˇ ve awˬ hk'aw lo, hteˇ lehˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ bon lawˬ leh, nawˬ ve ngaˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'e nawˬ maˇ ga laˇ k'o, nawˬ maˇ hpeuꞈ maˍ laˇ k'o, awˬ hk'e ngaˬ na maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hteˇ lehˍ k'oˆ piˇ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ ve ประสบการณ์ awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ สงสัย cawˬ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ shiˍ chehˇ-aw. Ngaˬ chi awˬ hk'e ngaˬ pa ngaˬ e Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Ngaˬ pa ngaˬ e chi awˬ hk'e saˍ laꞈ, cuˉ caˍ saˍ laꞈ, ha lehˬ bon hkawˇ saˍ laꞈ. Ngaˬ liꞈ henˇ kaꞈ yaˇ ehˉ htaˇ tehꞈ taˍ leh awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo tiˉ henˇ ve, oˇ hk'e ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ Liꞈ hpu chaw, ngaˬ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo awˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, แม่กิวลี lo k'ai leh awˬ พายัพ lo k'ai leh ngaˬ Liꞈ hpu ca henˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu henˇ peuˬ htaˇ ngaˬ kanˉ taˍ te ve, teˇ kaˬ te peuˬ, nyiˇ kaˬ te peuˬ, shehˆ kaˬ teˇ kaˬ gaˬ leh awˬ hk'e, kanˉ te paˍ ngaˬ ve awˬ hoˉ htaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ g'a shiˍ daꞈ ve, teˇ geh kanˉ te ve, teˇ geh teˇ nyi te toˇ te k'ai, kanˉ ca te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, kanˉ g'aꞈ leh teˇ geh k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ngaˬ na laˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Saˍ laꞈ Maꞈhtehˍ-oˬ, nawˬ meh G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te yonˍ ve le tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Nawˬ meh, nawˬ G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve, nawˬ ve G'uiˬsha meh hk'aˬ hk'e le k'oˆ laˇ ve. Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ g'aˇ hteꞈ dawˇ shoˍ shaꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ oˇ ve na laˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ tuˬ leh naˍ maˇ shoˍ. Ngaˬ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi hk'e ve k'oˆ ve, ngaˬ ve ประสบการณ์ ngaˬ ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ngaˬ na g'a tuˬ ve htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ maˇ g'a. Ngaˬ Liꞈ hpu shehˆ hk'awꞈ henˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a henˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi leh awˬ hk'e, oˇ ngaˬ g'a kaˇ jaw ve awˬ lawn teˇ lawn kaˇ jaw dawˇ nawˇ e ve, awˬ lawn oˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ k'oˆ piˇ ve. Oˇ kaˬ lo Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ leh Canada mvuhˇmiˬ awˬ kaˬ lo g'uiˬ ce lonˉ ma teˇ maˬ cawˬ ve lawˬ k'aˉ lonˉ maˬ naˉ jaˇ ve, chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e oˇ ve awˬ hk'oˆ lo aˉ caˆ hkeh hteˇ leh, yawˇ yaꞈ k'aw joˇ maˍ laˇ ve, chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawˬ ve laꞈ sheh hta maˍ piˇ ve ceˇ. Oˇ ve awˬ hk'oˆ yawˇ beuˆ k'ai tuˬ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo haˉ pui shiˍ lonˉ teˇ maˬ keu leh beuˆ k'ai leh k'ai k'awꞈ la ve kaꞈ teˇ g'aˇ le le mawˬ ve yonˍ ve. Hk'e te leh yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ hui ngaˬ te g'a ve htaꞈ mawˬ leh, ngaˬ te g'a ve htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, laˬ-oꞈ, teˇ g'aˇ choˬ kaꞈ mui la, ngaˬ oˇ paˉ lo beuˆ k'ai laˇ k'o, Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te laˇ ceˇ k'oˆ piˇ ve. Yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ law ceˇ. Yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve chi awˬ hk'e taˆ la leh oˇ ve hk'aw mui ve teˇ yanˇ htaˇ beuˆ k'ai ve. Beuˆ k'ai leh awˬ k'awꞈ la ve. Aˬ htoꞈ ma te leh yaˇ paˍ ehˉ chi ve yawˇ chi taw taw te haˆ ve le. Yawˇ chi taw taw te haˆ ve chi awˬ hk'e awˬ pa k'awˇ beuˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e yaˇ paˍ ehˉ chi ve awˬ pa law ceˇ k'oˆ piˇ ve. Chi ve yoˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ ve. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yawˇ chi hk'e k'oˆ te laˇ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ laˇ yawˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, oˇ ve teˇ jaˆ taˍ leh ngaˬ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ shoꞈ shaꞈ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ meh, ngaˬ G'uiˬsha yonˍ ve hk'aˬ hk'e te ve ngaˬ k'oˆ maˇ g'a ve le. Ngaˬ ve ngaˬ G'uiˬsha yonˍ ve leh hk'aˬ hk'e ve aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ shu htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ maˇ g'a ve le. Ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ yonˍ ve chi awˬ hk'e g'aˇ nuˇ chehˇ sheˍ ve lawˬ. Nawˬ a ciˉ maˍ laꞈ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ taˍ naˍ laˇ ve, chaw ngaˬ hk'awꞈ nawˉ paˉ lo awˬ shiˍ hpoˆ lonˉ tawˆ la ve, awˬ shiˍ hpoˆ tawˆ la leh awˬ mawˉ geh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve chaw vaiˇ laˆ te ve a shuˍ k'oˆ laˇ ve, งูสวัสด์ te ve a shuˍ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ awˬ chawˇ laiˉ g'aˇ งูสวัสด์ te ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ yanˇ chi awˬ laiˉ g'aˇ ngaˬ g'a mawˬ ve chi awˬ hk'e awˬ hk'awꞈ nawˉ ca teˇ a nyi leh โรคเอดส์ hpehꞈ law k'oˆ ma. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e โรคเอดส์ kawˆ jaˇ. Chaw teˇ g'aˇ le le ngaˬ kaꞈ kawˆ jaˇ. Ca dawˇ maˇ tawˆ-oˬ mehˍ. Teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ ve, maˇ shuˍ dawˇ maˇ jaˇ-e ve te leh naˍ, uˉ peˍ kaꞈ lo ve k'oˆ ma maˇ na-e puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hpeuꞈ leh g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ dawˇ haˍ ngaˬ dawˇ shoꞈ shaꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ la. Awˬ leh leh gaˬ leh awˬ hk'e bon lawˬ leh taꞈ shiˉ ceh leh mehˆ hk'aw miˬ lo k'ai leh awˬ, G'uiˬsha nawˬ leh awˬ cawˬ tehˬ tehˬ ve k'o ga laˆ, nawˬ ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ laˆ. Awˬ suhˍ ca tehˆ ve yoˬ. Mawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Mawˇ k'oˆ ve, nawˬ awˉ lawn peu teˇ pawˆ ca tehˆ ve chi awˬ, nawˬ ve chi awˬ hk'e awˬ tsuhˇ hpoˆ teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a cawˇ cawˇ daꞈ chehˇ sheˍ awˬ. Hk'e te leh k'oˆ ve te peuˬ leh, ngaˬ ve awˬ suhˍ hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ piˇ-a leh, nawˬ ve a ma awˬ suhˍ le daꞈ chehˇ-oˬ vaˬ k'oˆ leh, hk'e k'o, maˇ oˇ ve, a ma shiˍ gaˇ le k'oˆ laˇ nawˬ, โรคเอดส์ maˇ hpehꞈ laˇ k'oˆ piˇ-a leh, chi ve law k'o hk'a dehꞈ g'a k'awꞈ tehˆ-a sheˍ awˬ k'oˆ laˇ. Oˇ hk'e te leh, oˇ k'ai sheˍ k'oˆ ve maˇ tehˆ sheˍ htaˇ, mawˇ ma teˇ g'aˇ หมอจิตวิทยา, หมอจิตวิทยา chi ve g'aꞈ yaˇ miˇ haˉ k'oˆ le. K'ehˉ lehˬ te-a leh awˬ hk'e nawˬ hpehꞈ cawˇ lo k'o hk'aˬ hk'e te-a te le k'oˆ laˇ. Awˬ yanˇ oˇ ve chi awˬ hk'e kawˆ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, te maˇ g'a-oˬ k'oˆ piˇ, hpehꞈ k'o hpehꞈ ve tiˉ yoˬ-a. Oˇ hk'e te-a leh awˬ hk'e k'oꞈ-e kaꞈ bon lawˬ ve mehˬ g'aˇ hteꞈ. Awˬ lawn k'o, shiˍ-a law neˉ ve ความประพฤติ chi awˬ, a shu yawˇ awˬ to hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ shiˍ-a law, shiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ. Mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ k'ai leh ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˉ geh kaꞈ maˇ g'awꞈ k'ai. Oˇ kaˬ lo พยาบาล geh teh-a law awˬ baˬ hpawˇ lo, nawˬ ve เลือดปกติ k'oˆ laˇ ve, teˇ hkui tiˉ Yeˍsuˆ nawˬ lehˬ yaꞈ nyi kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lawˬ. Ngaˬ shiˍ-oˬ, taˍ-oˬ le. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh ka tiꞈ te leh, nawˬ k'ai tcuh laˇ kuiˬ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ te tcuh laˇ kuiˬ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ te daꞈ ve yoˬ. Hk'e ve pa taw leh awˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ chi awˬ shiˍ shiˍ geh kanˉ te chehˇ ve. Hk'e maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu kanˉ te kuiˬ laiˉ kaꞈ cawˬ le. ngaˬ htaꞈ te laˇ k'oˆ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e ve pa taw leh awˬ hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve aˬ, G'uiˬsha nawˬ ปัญหา cawˬ สงสัย k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nawˬ awˬ hk'aw lo ปัญหา cawˬ chehˇ sheˍ law k'o, G'uiˬsha k'oˆ piˇ hteˇ leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ, nyi ma sha ve yoˬ. Nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh leh, ka naˆ ehˉ 29 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai k'oˆ leh Htoˉmaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Htoˉmaꞈ-oˬ, nawˬ meh ngaˬ htaꞈ mawˬ htaˇ heh nawˬ yonˍ ve law le. Ngaˬ awˬ to peu htaꞈ mawˬ htaˇ heh nawˬ yonˍ ve law. Ngaˬ htaꞈ maˇ mawˬ leh awˬ yonˍ ve chi awˬ hk'e leuˉ leh awˬ bon g'a ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yonˍ ve chi awˬ hk'e ponˬ laˬ ve saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ, saˍ laꞈ ma aˉ nyi shawˉ kaꞈ maˍ laˇ chehˇ-oˬ. Yonˍ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi mawˬ leh awˬ hk'e yonˍ ve oˇ ve chi awˬ teˇ hk'ehꞈ teˇ shiˍ awˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ mawˬ mawˬ a leh yonˍ ve chi ve awˬ hk'e, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo ve yonˍ ve, maˇ mawˬ leh yonˍ ve. A sheh nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ-oˬ, ngaˬ hui hti awˬ shiˍ shiˍ chi ve awˬ moˍ chi awˬ hk'e tanˬ k'awꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ nyi awˬ naˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Chi hk'e te leh hpoˆ kuiˬ awˬ ti kaꞈ maˇ cawˬ. Bon lawˬ kuiˬ awˬ ti kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ hui awˬ paˍ htoˇ haˉ paˍ k'oˆ law k'o, awˬ sho ve awˬ ti aꞈ ca lawˬ yehˇ kaꞈ sho maˇ yehˇ tcuh laˇ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve, yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ sheˍ ve saˍ laꞈ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ. อาจารย์แสง hk'e ve, อาจารย์ธนงชัย hk'e ve le, chaw chi teˇ hpaˍ saˍ laꞈ shaˉ hk'e ve, aˬ viˉ saˍ laꞈ ehˍ dawˇ hkanˇ hk'e ve le, hk'e k'o saˍ laꞈ lonˉ laiˉ g'aˇ k'o hk'e, aˬ viˉ saˍ laꞈ lonˉ Yoˇsehꞈ hk'e ve le, laiˉ g'aˇ k'o hk'e mawˇ la-oˬ. Ngaˬ hui geh yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo bon lawˬ maˇ g'a-oˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ sheˍ ve kaꞈ, ngaˬ hui leh awˬ hk'e G'uiˬsha a loˍ aꞈ ca leh, G'uiˬsha ve kanˉ te law k'o, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ, peꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, maˇ mawˬ mawˬ kaꞈ yawˇ hui yonˍ ve a pa taw leh awˬ hk'e, teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ chi hk'e te laˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ ti g'a ve, bon tcuhˉ peuˬ g'a ve, ngaˬ hui Liꞈ hpu cawˇ yehˬ te g'a ve, ngaˬ hui hawˍ hpaˆ te g'a ve, ngaˬ hui shu hk'a shuˍ shuˍ สภาคริสตจักร awˬ hk'aw lo kaꞈ, hpaˆ teˇ maˬ shu hk'a dehꞈ a hkaw-anˬ piˇ laˇ leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˆ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui kaꞈ huˉ yeˬ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha kanˉ te g'a chehˇ ve chi awˬ hk'e, maˇ mawˬ kaꞈ yonˍ ve a pa taw leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cuˇ caˇ leh te ve a pa taw leh, ngaˬ hui yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo gaˬ laˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ gaˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ceh ceh shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ leh awˬ hk'aˬ hk'e hk'aˬ maw gaˬ-oˬ kaꞈ, ngaˬ hui yonˍ ve chi awˬ hk'e g'a nuˇ puiˉ ve yoˬ. Leuˉ leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ moˍ htaꞈ hpaˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mehˉ k'ai la ve yoˬ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve ngaˬ hui na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui dawˇ haˍ ve hk'e, ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ te law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui g'a nuˇ puiˉ ve. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ aꞈ mawˬ law k'o awˬ hk'e, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ htaꞈ taˇ hpaˆ daꞈ. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ geh G'uiˬsha kanˉ hk'a dehꞈ te, bon hk'a dehꞈ lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ leh awˬ hk'e leuˉ leh, maˇ mawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo te ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˉ leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te ve awˬ hk'aw lo, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi maw ve awˬ hk'aw lo yehˇ leh chi hk'e, G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ naꞈ piˇ. A menˬ.